Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muntu kessú Arkanor zobinor hotábattá hoiyum. Arkanor zobinor mazé kessú information faidde surotorore, e hoi mozu loiyore añí onorar muntu aijja aiccí. Tóile onora age Allar cúkuriya, yar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Yar baade zaiyóre aijjar tarík óilde 19 tarík, 1 mac, 2025. Arkanor zobinor hóbor ki? Beci dhoilla bodhoilla torika loiyóre Moge zulum gorer. Hoçé? Musolmanor farat. Kessú musolmanor farattún information de de surotorore. Kol marile mottor, kol marile mottor, ebbar añár báiyor loi mari, ebbar añár egana loi mari, añár faijja loi mari, oinno faijja loi mari. Kol, adá adi tiañr kol zodi marileyó, eçe beggún hotá honnán ARSA re hótom goríbolla. Hóde añáráre hóde Moge eéngorí zulum gorér, ikká zaito noder, ikká zaito noder, road, rastagát bon, ham horot goittó noder, Mog bagiye. Eçe aiyóre añáráttu fathi asé buli hoór, ARSA asé buli hoór. Hoi no fare hoódde. ARSA asé buli hoór. Hóde ekkána gorí eçe aiyóre añárar loiyóre giyan, añárar hóde no basar. Añí e hotágan hoiyúm, to onorá yó añáre dehóman, añí yó onoráre dekíban. E hotágan hoiyúm, tuáñráre basaibálla zai fare. Mogore goru zoré mela gorí bát hábo. Mogore, Mog bagire. ARSA re honódin uggúa ek goloc faní diyó, gile, ódi bódi gile, ek goloc faní diyó né? Kiyólla endilla information dódde? Mani eçe gile mottor, mani dóra dibolla, ekzon duizon gile. Eneri. Kiyólla en goródde? En no goijjó. Tuáñráre keéngorí basaibó? Rohingya dóiyos ókkol ziín asé, Rohingya Mog ziín asé, íine agottú neelibó. Tuáñrár farar dháke zaiyóre tuáñráre zodi basaité gile mottor, tuáñráre zodi basaité gile mottor, eéne maramari gorár mazé tuáñra ek házon zehón moriyó farattún, am pablik gulir matát, baade hoógoi de, ARSA ye hoóde mariyóre hótom gorí félaiye farar maincóre. Moge no mare, en hoóbo. Ziín niki Europe country mazé, kutta murubbi ókkol, kutta lidar ókkol asé, íin agottú neelibó. ARSA ye farar maincóre maijjé, en hoiyóre. Tuáñráre keéngorí basaité zaibó? Tuáñráre yíanolla basaité no zadde. Tuáñrár sual. Tuáñráre yíanolla basaité no zadde. Tuáñráre odin basaité zaibó, añára yar age lóti hoóidde. Hoóñtte lóti? 25 Ogostor lóti hoóidde. Zedin niki thaná maijjé, edin lóti hoóidde, tuáñra, tuáñrár farare tuáñra sólo. Ó Rohingya báiyain, Rohingya maa ókkol, tuáñrár farare tuáñra sólo. Tuáñra nize bono ARSA, nize bono Rohingyar fouji, boni no faro. Allaye tuáñráre yían bonibálla toufik no de. Ódode Mog Bormar uba suibálla tuáñráre toufik yían diyé de. Toóu tuáñráre farát góliyóre, dhoilla bodhoilla torika loiyóre zulúm no goríbo né? Rastagát bon gorí no raikbó né? Íba Mog bagi. Tóile Mog bagi yían mazé éçe keéngorí thikiló, zaigói kiyólla failló? Ei, goru suda ókkol, añár Rohingya báiyaindóre hoóidde, añár Rohingya maa ókkolóre hoóidde. Ei, goru suda ókkol, goru sudani ókkol, Tuáñrattú akkol úde ekkánar gorur ahól uddá noó né, uggúa gorure aman hucóre, "Ei, ikká nozais," en hoilé abas yían buzé. Onoráre abas yían, onorá yían abas yían nobuzó né? E hotá hoóde dua. Tuáñrattú matár dhemak táki, akkol táki, han táki, suk táki, hotá buzí baade insán óiyoré dua. Tuáñra hotá yían nobuzó né? Tuáñrare icáraye buzá nozano né? Tó tuáñrare keéngorí buzáitam? Mok íbaré Bormár hókumote banaiyé dé. Kiyólla banaiyé dé? Ruáingga koumoré ze hoón zulúm goitté, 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 goitté 25 Ogos foijjonto aigiyé goi. Ruáingga koumottú ze hoón ódode maroiya uiththé. E maramarir mazé e Bormár hókumote ze hoón fiça há cúru goijjé, fiça hái baade Ruáingga koumoré jinosaid goijjé de yían, ze hoón Ruáingga koume mamla gorí diyé, ar e Bormár hókumote Ruáingga koumoré ar kessú gorí nofarér. Tóile tarár baba, baf Mokoré eçé Arkanor zobinor mazé lamai diyé. Íba uggúa fathi yían hoiyóre, Mok bagi hoiyóre. Ó báiyain, tuáñrare goru suza hoiyé de yían mazé aró guccá óiba yá. Mogor yá tuáñrar doro uru hoó foittó. Ódode Bormáye tarár Mok baforé diyé. Mok ódode arek embo, tin fúilla, sair fúilla, fañs fúilla, essan eppol, endilla accíl noní? Militerit accíl né? Ó añárar gada ókkol, añára gada ókkol, tuáñrare buzái kene fare? Eé? Accíl né? Accíl. Íin beggún ettorfí ói Mogor ekké ói, zat uggúa ói Mok óiyoré. Bek uitará ziín niki hás Borma accíl, íin alok óiyoré giyói fiça nahái, eddúr ma afosor ma gáñthi ókkol di di, Arkanoré eri di giyói. Toi hóde Mok bagiye mariyóre loiyé, hozon militeri mariyóre loiyé dé. Hozon militeri mari loiyé dé. Eé? Honnán ma hoó átiyar fúçaiyóre loiyé dé. Añára añdá noó, tuáñrar nan. Añára bekum noó, tuáñrar nan. Tuáñra Arkanor zobinot táki, honnán ma hoó mariyóre, hoó guli fúçaiyóre, ostor fúçaiyóre loiyé dé. Gáñthi ekkán. 50 cúa, 100, noó fúça. Toi ítararé afosor ma di di giyé goi. Zai baade ARSA ye zehón Mondur uttottú loti saf gorí gorí zehón aiyér, ar ARSA ye to ekku fúañti duwá loiyóre mukabela no goré, ehón ena mukabela gorédde, 2025 or mazé zuit gorí gorí maredde Mogoré. Gom gorí kiyal raikkó. ARSA ye zehón 2025 or loti cúru goijjé Mogoré marar, baade hontú militeri uottún aiyér. Mogoré maribálla bóle. Duniyaiye taráre hoi no fare fán. ARSA re honó uottú aiyóre mari no faribó. Bormar hókumotottú endilla capacity nái. Hotá buzí faijjó né? Matár mazé zodi kessú no tákile, ekkiní faní óile diyó na. ARSA re uottú aiyóre mari no faribó. Tóile Mogor, Mog bagiré maribó bóli hoi, uottú aiyóre haré maredde? Ruáingga koumoré. Moge zehón bicí fiça hár, dahá zadde Arkanottún ekkuttú loti, uttottú loti séñci séñci, itará fummikká loi zaibói de Ruáingga, mariyóre fummikká loi zaibói de yían zehón ót faiyé, yían Bormar hókumot abbar aiyér. Haré maribálla? Mogoré bóle. Añára goru suda noó. Mogoré maribálla aiyér de noó iín. Hon taráre? Añáre adde onoré. Añáre adde onoré maribálla aiyér de. Añára eto boro nasalak noó. Eto boro goru suda noó. Toi Mog koum hoódde íba Arkanor zobinor mazé endilla dúil fora háibolla, dúil fora háibolla, fotó saibólla lon no faiba. Yían Mogor dec néki? Arkan dec Ruáingar dec. Arkan dec Ruáingar dec. Honó hálotor mazé Ruáingaye dec yían eri no dibó. Yían mone raikkó. Mair hoó, fiça hoó, Tuáñra de ARSA re de honó fara mazé zaga no dór. Ítarattú mura bútore táa foijjé no ni. Mog honó mura bútore tái no farer. Tuáñra zaga dór, Mogore farar mazé tuáñrare zulum gorér. Mogore tuáñra zaga dór, tuáñrare zulum gorér. ARSA re de honó zaga no dó farar mazé. Honó fara hoi faribá né? Dat fúçaiyóre. Honó farar mazé uggúa ARSA jomator uggúa manúic tái faijjé dé, raikkó dé, endilla asé né? Nái. Honó halotot no dó. ARSA r fuainde hañdi hañdi hoiyé, ek goloc faní magilé dó hoóde no dé. Keéngorí hoóde e koum inore basaibálla farar mazé eéngorí Mog dóngco di inore hoóde keéngorí ore sóiltam. Eé? Ítarattú fen no fore tuáñralla? Ítarattú ki dil dor ói giyói bóli né ki? Hañdiya hañdiya hoiyé dé ARSA r fuainde. Tuáñra ettére faní no dó bóli. Añára sóke no dekíle ki óibo? Añára hotá hoói. Añára fúni. Aziya fumiyalittú information dór. Añárar farat góli endilla endilla hoór. Sindongottú dór, Ulafettú dór, Koindongottú dór. Folonattú dór, dosonattú dór. Añára no fúnir, fúnir. Tuáñrare basaibálla zai no faribó. Tuáñra Mogore baf dahá sára nizor koumor fuaindore baf dhaikkó de nái. Ó din mari mari zehón sesi sesi aibó, ek kuttoloti jahelor mara, haiwanor mara zehón mari mari aibó, ehón to torika loi marer. Nizor koumore basaibálla sar. Zehón basaibálla saite saite zehón no faribó, zehón goru sóole mare maribó, goru sóolore mare maribó, bade ettor mazé ze basi te tákiba deri. Eén no thaijjó, agor agor ziín niki Bangladecór mazé fathigiri gorér, Bangladecór mazé sudda hañti gorér, íin no fathi íin. Arkanor zobinot asé de íin, fathi goru sur goré de íin no, gór dhahañti goré de íin no, garí dhahañti goré de íin no, dhála dhahañti goré de íin no. Hotá buijjó né? Íin Bangladecór mazé fathigiri gorí gorí obóido hókumot tákite eén gorí faijjé de, sóntarasi gorí faijjé de. Ibá Bangladecót banaiyé de fathi no, honó decór mazé banaiyé de fathi no. Ibá fathi banaiyé de Arkanor zobinot. Hotá yián mone raikkó. Kiyólla abi zabi hotá hoói hoóire eén goródde. Ekzone goró nosto sóbe dukko fa. Ofarat óile óde Mogol óiyore, mamu endilla endilla. Seiya endilla endilla. Kiyór sára? Eé? Moge eéngorí zulum goijjé de tuáñra sóke no dehó? Eé? Kiyó hoiyé de tuáñra no fúno né ki? Añárar maa boinainde hañdi hañdi sókor faní félai félai añár uzu hámela gorér. Tóile añár beçaye sai táibo né? Añár beçaye zehón ikká giya goijjé, añár beçaré mari félaiyé. Hone maijjé de? Moge. Mari félai baade añáre cúna dahár, thiañ dahár, loibolla, zatot zaibolla goi. Ei Ruáingga koum ókkol, zetodin niki añárar dilor mazé, mukor mazé kolma asé, etodin foijjonto añárare zulum goríbo. Añára zodi ódode Yuhudi nosarar Mogor nosolot zodi zaigói, añárare zulum nogoríbo. Hotá yián mone raikkó. Kolmaolare duniyar hámaka cóhosto faa foré. To añára zodi cóhosto zodi no faidde zodi óile, añára musolman óilam né? Añárattu e zulum inor mukabalalla añárattu tiya foré de. In Allar nobi goijjé de ham, Allar rosule goijjé de ham. Jihad kodiya. To añára zodi Mogore zodi funnan zodi di di tákidde zodi óile, añárare zulum nogoríbo né? Zulum goríbo. Te etolla hoóidde, añár Ruáingga koum ókkol, tuáñra Allar waste nizor fuaindor ikká muhábbot goró. Yuhudi nosarar ikká muhábbot zodi onora goródde zodi óile, etodin foijjonto zulum háiba, zetodin niki Mogore zaga diba, etodin háiba. Ze niki zaga dibo, te uddú basi no faribo Arkanor zobinot. Yián kosom háiyor hoiddé. Mogore ze zaga dibo, Mogore ze somolibo, te uddú basi no faribo Arkanor zobinot. Endilla uggwá thaim aibo de. Rohingya tor bekkún no. Ehón ziín niki Rohingyar fuainde hátiyar loiyé Arkanor zobinot, iín ettór bekkún no. Ze sólibo, ze fara sóler, e fara uddúa ek kumottor dudu balostor banaibó de íba, Rohingyar fuainde banaibó de ri. Uciyare táikko, hóbordar. Mone hoó de endilla fáça hotá. Honíkke kól marile, honíkkore, hán no bezaiba. Tura honó etthiya no dór, Mogore dór de. Ek golós faní no dór, Mogore dór de. Tura zodi insán óita, Rohingya óita bóli, tura báte, faníye, thiañ fuicáye, beggún, ziín niki nizor zat asé, mujahéd asé, íinoré dita de. Mogore no dita. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar montú noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.